para sa Antique News Updates. Ang mga balita nga natipon kang PAO News Team. Tabang Antique Medical Mission magpadayon suno kay Governor Cajao. BLGU Colasi officials nagkinasadya sa Liga Night kang Majaas Festival 2024. Governor Cajao nang inkabayin sa 11 nga Municipal Councilors Provincial Assembly. Opisina ni Governor Dodud Cajao bukas para sa mga Antiqueño. Halin sa PAO News Center, ang inyong tagbalita. Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique. Sa mga detalye kang nagapanguna nga balita. Tabang Antique Medical Mission magapadayon suno kay Governor Cajao. Para sa dugang nga detalye kang report, may balita si Daven Aragon. Tabang Antique Medical Mission magadayon. Amudyang sabat ni Governor Rodora Cajao angat sa mga alegasyon nga tana ang gapageng agad hindi madayon ang Tabang Antique Medical Mission kadya nga tuig. Suno sa gobernadora, nakipagsapol tana sa mga miyembro kang Hunta Provincial kang naligal nga Lunes, Pebrero 26, 2024 agad maathagan ang isyu tuhoy sa amudyang nga medical mission. Rugtuman si SP member Dr. Egidio Elio, Executive Director kang Antique Medical Missions Incorporated o kung AMMI, ang tagtigayon kang nasambit nga medical mission. Kuon kang gobernadora na istoryahan nanda ang mga nagakaigo nga mga tikang agad mapadayon ang medical mission. Dugang na pa nga sa masunod nga Lunes anda gina-expectar ang pagpermahanay kang Memorandum of Understanding sa tanga kang AMMI kang gobyerno probinsyal kang Antique. Nangin kaimaw kang Tabang Antique ang gobyerno probinsyal humalin pa kang una jagin patuman sa probinsya kang Antique. Sa pagdumara ni Governor Cajao, nangin aktibo ang gobyerno probinsyal sa pagtugro ka mga nagakaigo ng mga bulig paagi sa mga hospital, nurses, mga bulong kag iba pa nga mga kinahanglan sa tiun kang operasyon. Nagapanagtagman kang AIX maagi sa PSWDO para sa mga dugang nga baraklon kang mga pasyente tapos kang operasyon parehas kang mga bulong. Suno kay Governor Cajao, health has a vital role in the community. Gani ibahulgid ang anang ginatuguro nga pagtamod sa Tabang Antique bisan sa anang pribado nga kapasidad. Kagdugang na nga ang anang manghimata kag paryente sa luwas nga pungsod nagapakigbahin man sa amudyang nga lihok. Para sa Antique News Update, David Aragon, PIO Antique. BLGU Kulasi officials nagkinasadya sa Liga Night kang Majaas Festival 2024. Para sa dugang nga balita, may report si Jave Salvan. BLGU Colasi officials nagkinasadya sa Liga Night kang Majaas Festival 2024. Mga kandidata kandiwata kang Majaas 2024 ginpakilala. Naging masinadyahon ang kagabihon kang mga opisyalis kang barangay sa Banwa kang Kulasi base sa ginhiwat nga Liga Night kaangot sa tunuigan nga selebrasyon kang Majaas Festival nga ginhiwat sa Majaas Confederation Freedom Park. Ang nasambit nga programa ginteripunan kang mga opisyalis kang 44 tanan nga mga kabarangayan sa Banwa kang Kulasi. Agad nga ipabugal ang mga nasari-sari nga talento kag kadaragan nga nalabot kang kada kabarangayan. Sa mensahe ni Mayor Jose Jeffrey Lumugdang, ana ginpang-abi-abi ang tanan nga mga nagtarambong kag ginimbitar ang mga tanan nga mga imaw para sa selebrasyon ka Majaas Festival nga nagaumpisa kan Pebrero 27 hasta Marso 3, 2024. Gintawan man kang pasindungog ang Barangay San Antonio bilang pinakalimpyo nga barangay sa Kulasi nga nakabaton kang 10,000 halin sa Majaas Park. Sa nasambit nga pagtiriripon, dya imaw ka mga opisyales sa kabarangayan kag SK officials. Para sa Antique News Update, J. Talde Salban, CDC Kulasi. Governor Cajao nangin kabahin sa 11 nga Municipal Councilors Provincial Assembly. Para sa dugang nga report, may balita si Ken Estares.
Governor Cadiao ngintambungan ang First Municipal Councilors League Provincial Assembly. Ngintambungan ni Governor Cadiao kag Vice Governor Dinosta sa ikarwa nga adlaw kang First Provincial Assembly kag mga lokal nga lehistrador kang probinsya nga ginhiwat sa Park Inn by Radisson Hotel, Iloilo City. Sa mensahe kang aton gobernador sa mga lokal nga lehistrador, ana gintugruan pagtamad kag importansya ang bahal nga papel kag koordinasyon kang mga lehistrador sa mga prano kang gobyerno probinsyal kag nasyonal. Kay dia may bahal nga epekto sa pag-ugwad kang kabanuhanan kag probinsya. Nagparapel si Governor Cadiao kang BMX bicycles sa nasambit nga pagtiriripon. Para sa Antique News Update, Ken Estares kang PIO Antique. Opisina ni Governor Dodod Cadiao bukas para sa mga Antikenyo. Para sa dugang nga balita may report si Manuela Samulde. Opisina ni Gobernadora Rodora J. Cadiao bukas para sa mga Antikenyo. Sa tayuyon nga serbisyo para sa mga Antikenyo, ang opisina ni Gobernadora Rodora J. Cadiao ang bukas sa mga Antikenyo nga nagakinahanglan bulig o kun magbisita. Ang Lunes nga adlaw bukas para sa tanan bilang People's Day. Kag Martes para sa aton mga opisyales kang kabaranggayan bilang Barangay Affairs Day. Ang diyang lihok kang aton gobernadora ang kapakita kang anang tampad nga pagserbisyo sa mga Antikenyo. Para sa Antique News Update, Manuela P. Samulde, PIO Antique. Agto kita sa aton nga tinaga kinaraya kag trivia Antikenyo nga pagadaraan nanda ni Daven Aragon kag Manuela Samulde. Mayad nga adlaw mga kasimanwa. Ang tinaga kinaraya natin amo ang lagday. Ang diyang tinaga nagakahulugan kang sangkaaksyon nga mahinay kag buta kang paghalong. Halimbawa, si Inday malagday maghulag. Ako dya si Daven Aragon para sa Tinaga Kinaraya. Namanaan mo bala kasi manua nga ang EBJ Freedom Park gin pangaranan paagi sa pagtugro dengeg sa Antikenyo nga baganihan nga si Evilio B. Javier. Kilala dya kauna sa tawag nga San Jose de Buenavista Plaza. Ang isara ka mayor nga atraksyon amo ang estatwa ni Evilio Javier nga may nakaalsa nga wala nga alima kag nagasenyas kang peace sign nga ginobra ni national artist Napoleon Abueva. Ako dya si Manuela P. Samulde kag kita ay kita sa masunod nga edisyon kang Trivia Antikenyo. Kag amo to ang mga balita nga natipon kang bilog nga puwersa kang PIO News Team. Ako dya si Rica Belmonte, PIO Antique.